Berjumpa kembali pada pokok bahasan pembuatan game platformer 2 dimensi. Pada video pembelajaran kali ini, kita akan menempuh prosedur keempat, yaitu menambahkan atribut dan sound effect pada game dan player. Baik, kita pilih player, kemudian kita tambahkan box collider 2D dan rigid body 2D. Oke, kita tambahkan rigid body 2D juga box collider 2D, atau boleh kita pilih juga di sini polygon collider. Polygon. Oke. Kemudian pada rigid body kita lihat bahwa gravity scale-nya 1 ya, dan polygon collider 2D dapat kita lihat di sini collider-nya ya. Jadi garis-garis hijau ini merupakan collider. Dan selanjutnya kita save dulu. Kemudian tambahkan box collider 2D pada cube dan food. Oke, cube ya, kita tambahkan di sini cube itu tambahkan box collider 2D. Di sini ada box collider, kita hapus saja box collider-nya. Kemudian kita tambahkan box collider 2D. Dan sekarang kita tambahkan juga ke dalam food box collider 2D. Ya. Nah, kemudian kita sudah menambahkan box collider 2D pada food dan kita jadikan trigger. Nah, karena nanti ketika player bertuburkan dengan food, maka kita akan menjadikannya sebagai trigger untuk penambahan skor. Baik, kita tes gamenya. Nah, dapat kita lihat bahwa player sudah tertahan. Artinya di sini player bertuburkan dengan cube. Nah, ketika kita memijit keyboard, di sini belum terjadi apa-apa karena kita belum berikan event apapun untuk input, ya. Nah, selanjutnya kita tambahkan script pada player. Kita save dulu dan kita tambahkan script pada player. Ini add component, new script, kita tambahkan controller untuk player, create and add. Nah, selanjutnya kita edit scriptnya. Nah, baik, kita edit scriptnya. Tunggu beberapa saat. Ya, inilah script controller yang kita tambahkan ke dalam komponen player. Ya, di sini kita dapat melihat ada library system.collections, system.collections.generic, dan using Unity Engine. Kemudian juga ada fungsi start dan fungsi update. Baik, kita deklarasikan variabel yang sesuai dengan kebutuhan pada proyek kita. Yang pertama adalah sebuah variabel ya, bertipe boolean isGrounded, di mana isGrounded ini adalah sebuah kondisi yang akan kita gunakan untuk menjalankan sebuah event pada player. Nah, isGrounded ini memerlukan variabel lainnya karena kita menggunakan nanti overlap cycle, private float radius. Radius ini adalah jarak antara ground dengan player. Radius misalkan 2 satuan, kemudian private float force. Terus kita tambahkan juga transform untuk ground point. Kemudian juga kita definisikan juga public layer mask. Ya, kita akan menjalankan isGrounded ini pada sebuah layer tertentu. Misalkan kita definisikan sebagai ground. Kemudian kita deklarasikan juga sebuah audio source.
untuk memutar musik atau sound. Kemudian kita juga deklarasikan variabel untuk menampung audio klip. Misalkan audio klip untuk jam. Kemudian juga untuk jam, kita deklarasikan juga untuk food. Ketika player berhasil memperoleh makanannya. Dan juga untuk kondisi win. Nah, kemudian juga kita deklarasikan sebuah animator untuk mengatur transisi dari animasi yang terjadi. Kemudian kita deklarasikan juga score untuk menampung nilai skor. Kemudian juga kita akan menampilkannya ke dalam game. Kita tampung dalam text mesh. Nah, kemudian save scriptnya dan kita kembali ke Unity Editor. Ya, kita save juga projectnya dan kita lihat pada player, ya, di dalam komponen controller. Nah, kita melihat ada variabel yang harus kita isi, ya. Yang pertama itu adalah ground point, kemudian ground, audio source, jump, food, bin, animator, scores, and scores. Dan sekarang kita tambahkan sebuah empty game object, ya. Di sini akan menampung audio source. Ya, di sini kita tambahkan audio source, game object audio source, dan kita tambahkan komponen audio source. Oke. Nah, tambahkan komponen audio source. Kemudian, nah, untuk menampung audio, ya, kita tambahkan aset. Untuk memutar audio, kita tambahkan aset. Dan kita pilih pada folder assets, kemudian kita pilih sound, dan ini belum ada file apapun, karena kita belum menambahkan apapun, ya kita tambahkan asset sound, pilih assets, kemudian import new asset. Nah, di sini kita akan tambahkan asset sounds, ya. Nah, di mana sounds-nya itu ada 3, itu food, jump, and wind. Ya, silahkan import. Tunggu beberapa saat. Kemudian save scriptnya. Dan boleh kita coba, ya. Misalkan kita di sini audio klipnya kita isi dengan wind. Ya, jadi defaultnya suaranya pas di play itu akan menampilkan suara wind. Kemudian sekarang kita tambahkan empty game object untuk ground point. Ini namakan misalkan ground point. Dan kita drag objek ground point ke dalam player sehingga ground point menjadi child dari player. Seperti ini, drag ke dalam player. Nah, sehingga ground point itu ada di dalam player. Nah, kemudian kita reset posisi ground point. Kita lihat di sini posisinya ada di mana. Nah, sehingga posisinya ada di sini, di bawah kaki player. Oke. Nah, kemudian setelah itu kita save projectnya dan kita lihat pada player. Nah, kemudian kita lihat pada script controller. Nah, kita isi ground point ini dengan ground point yang sudah tadi kita buat. Ya, di sini ada ground point. Oke. Nah, kita pilih
Yaudah, bisa juga di drag dari sini. Ground point kita drag ke sini. Kemudian ground-nya kita setting ground. Audio source-nya kita setting audio source. Kemudian jamnya kita pilih jam. Food-nya kita pilih sound food. Win-nya kita pilih win. Dan scores-nya biarkan saja dulu. Kemudian kita save project-nya. Dan kita coba play. Nah, maka sudah ada sound effect pada game. Ya, ketika di play maka ada sound effect tadi ya. Nah, demikian pembelajaran pada tahap keempat ini. Dan kita akan melanjutkan kepada tahapan selanjutnya, yaitu menambahkan pergerakan pada player dan memahami variabel is grounded di video selanjutnya. Sampai berjumpa kembali pada video selanjutnya.